Tini Gonda twisao motwi kheno kaisa chini oro mass rally wngkha, je mass rally mo chini tongthokmani rally, tangwi o tongthokni rally wngkha. Chwng sal kolokma chini dophani bororok kwbangma regional party, kwbangma national party o oroi poroi wngwi tongmani. O jorao chini bubagra thansani je wngkok khaiwi call khlaimani bagwi, bo nungmani bagwi chwng tini jotono thansa wngwi mankha. Last chini IPFT ni takhuk songrok bo phaiwi tini oro phai manjagwi chwng bai alliance wng phaikha. Tai chikon chikon je motha tongnairok borok bo tini wngkogwi bongni mothano huwi Tipra Motha join khlai phaikha. Tini je Gondasorani je message, Rajesh Tripurani netritwe je Gondasorao je rally wngkha, Rajesh Tripurani twiphang bai Gondasorao dirgho din Tipra Motha je netritwo riwi phaikha, tini mwswk kolokma misil, mwswk kwbangma sikla, mwswk kwbangma bura bwrwichwk porinai swrwngnai oro phai je o satung jorao je misil khlaikha, mo Tripura hasteni bororokno teibo khatung rinai, agami dino borokno misilo tikhlainai, bubagrani chobao borokno chwngno logi riphainai hinwi chwng kha khlaio. Chwng dirgo 70 bosor chwng buini borok bai kusupjakha, thokaijakha. Chwng tai jora kwrwikha, chini phikung wngwi thangkha. Chwng somotolo tongmani mura saka kaui chwng beser basaro wngwi thangkha. Tini bui sao sabka saath sabka bikas. Chini Tiprasarok, especially o Gondasora amchaini, Ganganagar amchaini, o Raisabari elakarokni bororok tabukbo Dumbur besani twi khogwi nwngo, mukti kwlaio. Obono saka kai, angbo ek somoyo silai romphru, o Wanasa para kwbangma jagao twi nwngwi thangjak Dumbur besani o bororokni o semao chini Suran Debbarma tongo. Sir, chwng agi mai chai phaimani jagao himdi, chwng borokno kunu ri maya phano komol sim phano bagan hinwi chwng komolrokbo baglai phaikha yango. Omtwi hai borokno chwng pogwi maya. O borokni bagwi chwng dirgo bosor choba khlai phaikha. Tabukbo chwng chini bubagrani twiphang bai chini dophano phiyoknani bagwi, chini dophano bwskango chwng kaham khaiwi mwchangri kwlangnani bagwi, o swngchar bai o hano phiyoknani bagwi chwng bini twiphang bai chwng choba khlai tongo. Chwng oro omtwino khoroksa sikla ojama o Gonda twisa amchaio chwng mankha, je sikla, je neta, je chini ojama, je Rajesh Tripura, bo bwskango o amchaini dukho bororokni prottekta kwrwirokni nogo bo thangwi mai chajak, nukjak, bo ha bai gwdalwi tongo, kwrwirok bai tongo, bo oroni dukho kosto bororokni sio, bo hai twiphang bai tini, bo hai neta tini bubagra bai yakrom phaikha, bubagrano logi rikha chobao, chwng khatungo, chini khakla bui sanani muchungo, chwng tai thwiliya, chwng mwthangjaknai chini dopha. Takhurok bukhurok aboni bagwino o Gondasora amchaini jotto lukurokno, jottono no ang kobogwi, ang khulumwi sanani muchungo, phaidi, tabuk jora wngkha. Chwng tai kaklaina liya, chwng CPM hinliya, BJP hinliya, IPFT hinliya, INPT hinliya, tai kunu kisu chwng hinliya, sudu bubagrani twiphang bai Tipra Motha twi khaiwi chwng chini dophano mwthangnani, tai chini hano phiyok manani bagwi chwng choba khlai lai sinai. Ireland jokhon phirogwi mankha 100 bosorni pore o bongni ha East-Timor phirok mankha, chwng Tiprasarokbo thansa wnglaiwi bubagrani twiphang bai chwng choba khlai tongkha khai salsa chini ha phirogwi mannai, chini Tiprasarokbo yoknai. Hambai jotono.